El día que subestimaste a Piscis no fue un día cualquiera. Fue el momento en que sembraste, sin saberlo, las semillas de tu propia caída. Ese instante en que miraste con desdén al signo más profundo del zodiaco, creyendo que su sensibilidad era debilidad, que su silencio era sumisión, que su ensueño era distracción, ese fue el principio del fin. Porque en esa mirada, cargada de arrogancia, no comprendiste que estabas frente a un alma ancestral, una fuerza que no se ve hasta que te arrasa. Piscis no ruge como Leo, no avanza con la impulsividad de Aries, ni se envuelve en la tormenta de Escorpio. Piscis te observa. Te siente. Se convierte en el agua que fluye bajo tus pies sin que la percibas, hasta que un día, sin previo aviso, el cauce se desborda y todo lo que eras se inunda de su poder silencioso. Subestimarlo es ignorar la profundidad del océano solo porque su superficie parece calma. Ese fue tu error, creíste que la compasión era una cadena, que la empatía era una grieta en la armadura. No viste que en su corazón habita el caos del universo, que su dulzura es una elección, no una imposición. Te engañó con la ternura de una caricia, con la dulzura de una mirada, con la aparente fragilidad de un alma que siente más allá de los límites humanos. Pero Piscis recuerda. Piscis anota en su alma cada palabra hiriente, cada traición silenciosa, cada acto injusto que otros olvidan. Y no lo devuelve como lo harías tú, con rabia o violencia, sino con una transformación interna que convierte el dolor en sabiduría, el llanto en fortaleza, la pérdida en renacimiento. ¿No sabías que Piscis es el último signo, el que ha vivido todas las vidas, el que ha sentido todos los miedos y todas las pasiones? ¿No comprendiste que cuando se retira, no huye, sino que está creando océanos nuevos donde tú jamás podrás nadar? Cuando se calla, no es por falta de palabras, es porque su silencio pesa más que tus gritos. Y cuando perdona, no es porque olvida, es porque ha decidido soltar la cuerda que te unía a su barca, y dejarte solo en medio de tu propia tempestad. Y así, cuando creíste que lo habías doblegado, cuando pensaste que habías ganado, cuando caminaste altivo pensando que lo habías vencido, fue entonces cuando te diste cuenta de que ya no estabas en tierra firme. El suelo bajo tus pies se volvió agua, tu reflejo comenzó a desfigurarse, y comprendiste que ya no podías avanzar. Piscis había dejado de sostenerte. Había dejado de creerte. Y en ese instante, el eco de su partida se convirtió en el tambor de tu caída. El principio de tu final no fue una explosión, fue un susurro. Fue el día en que una fuerza etérea decidió cerrar los ojos, no para dormir, sino para ver más allá de ti. Fue el momento en que el soñador se convirtió en visionario, en que la víctima se convirtió en guerrero, en que el alma empática se transformó en un espíritu indomable. Piscis no destruye como lo hacen los demás signos. Piscis te deja solo frente al espejo de tu conciencia, y allí, sin poder culpar a nadie, descubres que tu mayor castigo es entender lo que perdiste. Y lo perdiste para siempre. Porque cuando Piscis se va, no hay vuelta atrás. No hay palabras que lo traigan de regreso, ni promesas que reparen el daño. Su corazón puede haber llorado por ti 1000 veces, pero una vez que se cierra, se convierte en piedra lunar, hermosa, misteriosa, inalcanzable. Y tú, que te creías invencible, quedas a la deriva, arrastrado por la marea de tus propios errores. Subestimar a Piscis fue como intentar apagar el mar con las manos. Fue querer encerrar el viento en un frasco. Fue creer que lo infinito podía ser contenido. Ese día, sin saberlo, despertaste a un titán dormido. Y ya no había vuelta atrás. Porque Piscis no necesita venganza. Piscis no busca justicia terrenal. Piscis solo sigue su camino, y su partida es lo que más duele. Así que recuerda bien este día, grábalo en la carne de tu memoria, en las paredes de tu historia. El día que subestimaste a Piscis fue el principio de tu final. Y el principio de su renacer. Porque cuando Piscis se levanta, lo hace como un maremoto, imparable, inmenso, inevitable. Y tú solo podrás contemplarlo, desde la orilla. Subestimar a Piscis no solo es un error estratégico, es una traición al misterio, una afrenta a las fuerzas más antiguas y sutiles del universo. Porque Piscis no habita únicamente en el plano material. Vive entre dimensiones. Habita en el mundo que no ves, en los símbolos, en los sueños, en las señales que ignoras por arrogancia o por prisa. Piscis es el guardián de los velos entre lo visible y lo invisible, el medium natural que absorbe la energía del ambiente, que sabe antes de que hables, que siente incluso lo que tú mismo te niegas a aceptar. Piscis es la intuición en su forma más pura,
Y pensar que puedes engañarlo es como pensar que puedes mentirle al agua, al final, ella te refleja tal como eres. Lo que tampoco viste, o no quisiste ver, es que Piscis se adapta. Como el agua, toma la forma del recipiente. Se acomoda a tus rutinas, a tus manías, a tus luces y sombras, hasta que crees que te pertenece, que es parte de ti. Y ahí nace otro error fatal, confundir la entrega con la posesión. Porque cuando Piscis se entrega, lo hace con una devoción que pocos comprenden. Ama desde el alma, no desde el ego. Acompaña sin condiciones, escucha sin juicios, consuela sin pedir nada. Y tú, atrapado en tu visión limitada, pensaste que era ingenuidad. Lo tomaste por debilidad. Creíste que no sabía lo que hacía. Lo que ignoraste es que Piscis siempre sabe. Pero permite. Da oportunidades. Se sumerge contigo en tus sombras porque cree en la redención, en la belleza de lo roto, en la posibilidad de un milagro. Se queda incluso cuando todo duele, porque su esperanza es más fuerte que tu lógica. Pero eso no dura para siempre. Cuando Piscis se va, no es porque ya no siente, es porque decidió salvarse. Es el momento en que el pez deja de nadar a tu lado y se sumerge en aguas más profundas, donde tú no puedes seguirlo. Y en ese acto de irse, no grita. No reclama. No lanza acusaciones ni exige disculpas. Su partida es sagrada, como un rito silencioso. Es un adiós sin palabras que deja una ausencia tan viva, tan densa, que se convierte en presencia constante. Porque nadie deja un vacío como Piscis. Porque cuando Piscis se va, se lleva consigo la magia, la música, el misterio, la comprensión que nadie más pudo darte. Y entonces comprendes, demasiado tarde, que perdiste más que a una persona, perdiste un refugio, un espejo de tu alma, una puerta hacia un mundo que ya no puedes recuperar. Otro aspecto que no viste es la capacidad creativa de Piscis. Su mente no se limita a lo racional. Es un canal entre mundos. Piscis sueña y esos sueños se transforman en arte, en poesía, en música, en actos de amor que parecen irreales. Y mientras tú intentabas imponer reglas, Piscis creaba universos. Mientras tú exigías respuestas, Piscis construía puentes invisibles entre corazones. Su imaginación no es escapismo, es poder. Es la fuerza que da vida a lo que no existe. Es una alquimia emocional que transforma el dolor en belleza, la decepción en compasión, la pérdida en inspiración. Subestimar a Piscis es también no entender su dualidad. Es agua, sí, pero no una sola. Son dos peces nadando en direcciones opuestas. Uno mira hacia lo divino, hacia los sueños, hacia la trascendencia. El otro observa las profundidades más oscuras del alma humana, los deseos más oscuros, los miedos más primitivos. Piscis lo ve todo. Lo luminoso y lo roto. Y lo abraza. Su fortaleza radica en que no huye de la contradicción, sino que la habita. Puede ser sabio y caótico, fuerte y vulnerable, inocente y profundamente viejo al mismo tiempo. Creer que puedes controlarlo es no entender que ni siquiera él se limita. Él fluye. Él trasciende. Él es. Hay algo más que no comprendiste, Piscis no necesita destruirte para ganar. Su venganza no es un acto puntual. Es una ausencia que florece. Es su crecimiento sin ti. Es su paz conquistada luego del caos que le dejaste. Es la forma en que transforma el dolor en alas, la herida en luz, el adiós en renacimiento. Porque mientras tú buscas controlar, dominar, castigar, Piscis se eleva. Y su vuelo es tan alto, tan puro, que ya no puedes alcanzarlo ni siquiera con tus pensamientos. Tampoco viste que Piscis es sanador. No con fórmulas, no con teorías, sino con presencia. Tiene el don de tocar almas con solo estar. Sus palabras, sus silencios, su risa, su mirada, tienen el poder de reparar lo que parecía perdido. Es un canal de energía ancestral que puede calmar tormentas internas, aliviar penas que ni tú entendías. Subestimarlo fue también despreciar ese don. Fue escupir sobre el manantial que te dio de beber cuando estabas seco por dentro. Fue romper el cuenco que te sostuvo en tus noches más oscuras. Y tal vez el castigo más grande que recibirás no venga del exterior, sino de dentro. Porque cuando Piscis se va, te deja solo contigo. Y es ahí, en el eco de su silencio, donde empieza la verdadera condena.
Te miras y ya no te reconoces. Te das cuenta de que la mejor versión de ti solo existía cuando él o ella estaba cerca. Y ahora, cada intento de reconstruirte sin su luz, sin su calma, sin su mirada que veía lo mejor de ti incluso cuando tú no lo hacías, será como intentar dibujar con las manos vacías. Piscis no se venga. Piscis no se regodea. Piscis solo sigue adelante, más sabio, más fuerte, más etéreo. Y tú, que lo subestimaste, lo recordarás en cada gesto de bondad que no se parece a nadie más. En cada conexión que no se siente completa. En cada noche en que el alma te pese y ya no haya brazos invisibles que te contengan. Ese será tu final, seguir viviendo, pero sin la magia que Piscis regalaba sin medida. Porque al final, te quedas con lo que diste. Y tú, a Piscis, solo le diste desdén. Mientras él, a ti, te dio el alma entera. Y perder eso, es perderlo todo. Lo que tampoco comprendiste cuando subestimaste a Piscis es que ese ser aparentemente etéreo, ese espíritu que parecía vivir con la cabeza en las nubes, estaba más conectado con la verdad que tú con todos tus datos, tus hechos, tus argumentos. Piscis percibe lo esencial, lo invisible, lo que no puede expresarse con palabras. No necesita pruebas, necesita sensaciones. Y en el momento en que algo no vibra, en que la energía se torna densa, oscura o fingida, lo sabe. Lo siente. No te lo dice siempre, no te confronta como lo harían otros signos, pero lo archiva en la memoria de su alma. Y ese archivo, algún día, se vuelve una decisión. Se vuelve la marcha silenciosa que jamás viste venir. Te burlaste quizás de su espiritualidad, de su necesidad de aislarse, de sus momentos de introspección. No entendiste que en esos retiros se encontraba con su esencia. Se recargaba. Se limpiaba de tu toxicidad, de tu ruido, de tu ego. Mientras tú buscabas ruido para no pensar, él buscaba silencio para escucharse. Y allí donde tú encontrabas vacío, Piscis encontraba conexión. Donde tú veías debilidad, él hallaba profundidad. Nunca comprendiste que estar solo no lo quebraba, lo fortalecía. Porque Piscis, aunque ame intensamente, no se encadena. Puede amar hasta lo más profundo, entregarse con una devoción que asustaría al más frío de los corazones, pero si tiene que irse para proteger su alma, se va. Y ese acto, esa decisión casi mística, lo transforma en algo que ya no puedes alcanzar ni dañar. Otra cosa que ignoraste es el poder de Piscis para inspirar a otros. Lo subestimaste como si fuera un signo pasivo, como si flotara por la vida sin propósito. Pero Piscis inspira porque encarna la contradicción más poderosa, la capacidad de sentirlo todo y aún así seguir amando. Personas que estuvieron cerca de él se transformaron sin siquiera saber por qué. Su presencia calma, su escucha paciente, su forma de ver la vida desde el corazón y no desde el juicio, cambiaba a quienes se atrevieran a mirar con él. Tú, cegado por tus prejuicios, ni siquiera notaste el efecto que tenía sobre ti. Lo notaste solo cuando ya no estaba. Cuando volviste a la frialdad de lo cotidiano y el mundo te pareció más gris. Más árido. Más tú. Y mientras creías que lo manipulabas, que lo conducías a tu antojo, no entendiste que Piscis te estaba permitiendo actuar. Te estaba dejando mostrar quién eras realmente. No por ingenuidad, sino porque necesitaba ver hasta dónde llegabas. Observaba. Medía. Conectaba hilos invisibles. Piscis no confronta de frente, te lleva suavemente hasta tu propio abismo y te deja allí, sin empujarte. Te hace mirar tu reflejo en el agua tranquila. Y esa es la lección más dura de todas, enfrentarte a ti mismo, cuando ya no queda el alma que antes te suavizaba las aristas. También ignoraste la fuerza de sus emociones. Pensaste que sentir era perder el control. Que llorar era desmoronarse. Pero las lágrimas de Piscis son alquímicas. Purifican. No son debilidad, son lenguaje. Son resistencia. Porque solo alguien realmente fuerte puede seguir sintiendo después de tanto dolor. Piscis ha sentido más de lo que tú soportarías, ha amado sin condiciones, ha perdonado lo imperdonable, y aún así, cuando todo colapsó, no se convirtió en lo que lo hirió. Eso es algo que tú jamás entendiste, que el verdadero poder no está en imponerse, sino en no volverse igual que el daño que se recibió. Nunca viste que Piscis, en su mundo interno, es un guerrero. Pero no uno que lucha con espadas ni con fuego. Lucha con luz. Con compasión.
Con silencio. Con resiliencia. Su resistencia no es escandalosa, es mística. Es la fuerza de quien ha muerto 1000 veces por dentro y aún así vuelve a construir con ternura. Y ese tipo de fuerza no se rompe. Se expande. Se convierte en leyenda. Cuando subestimaste a Piscis, también desechaste su capacidad de transformación. Pensaste que siempre estaría en el mismo lugar, que podrías regresar si lo necesitabas. Pero Piscis es mutable. Es cambio puro. Cuando decide irse, cuando se reconstruye, no vuelve a ser el mismo. Puede amarte todavía desde lejos, puede rezar por ti en su rincón sagrado, puede desearte el bien, pero jamás volverá a ese lugar donde tú tuviste poder. Porque ya aprendió. Ya se convirtió en algo más vasto que tú. Ya es libre. Y tú, por más que busques, solo encontrarás las ruinas de lo que fue. Nunca más el hogar que habitaste en él. Y por último, hay algo aún más doloroso, el legado invisible que deja Piscis. Porque aunque ya no esté, lo recordarás en las cosas más pequeñas. En una canción. En una frase dicha por alguien más. En una mirada de compasión que se parezca a la suya. En una noche donde te sientas solo y recuerdes cómo él sabía abrazarte sin tocarte. En ese momento, sentirás que algo falta. Algo que no supiste cuidar. Algo que no sabías que era sagrado. Y ya será demasiado tarde. Piscis no busca el final de nadie. No desea destrucción. Pero cuando lo subestimas, cuando lo hieres sin conciencia, se activa un ciclo antiguo, una justicia que no se ve pero que se cumple. No porque Piscis te castigue, sino porque la vida, el universo, la energía que él encarna, devuelve lo que tú sembraste. Y tú sembraste desprecio donde había amor, burla donde había entrega, distancia donde había conexión. Así, sin que puedas frenarlo, empieza el principio de tu final. Y el principio eterno de su liberación. Subestimar a Piscis fue también no comprender que detrás de ese rostro sereno habita un océano de memorias ancestrales. Piscis no nace con un alma nueva, nace con un alma vieja, tejida con los hilos invisibles de muchas existencias pasadas, cargando en su esencia el peso de todo lo que ha sido. Por eso parece melancólico a veces, por eso hay una tristeza dulce en su mirada, no es que esté roto, es que recuerda. Recuerda dolores que no vivió en esta vida, amores que trascienden cuerpos y tiempos, promesas no cumplidas en otras encarnaciones. Y tú, tan enfocado en lo inmediato, en lo tangible, en lo que se puede contar y medir, lo miraste sin ver. Le hablaste sin escuchar. Lo tocaste sin sentir. No entendiste que estabas frente a un ser que trasciende la lógica, que navega en planos donde tus armas no sirven, donde tu poder se diluye como humo en el viento. No supiste tampoco que Piscis es espejo. Un espejo tan limpio que refleja no solo lo que muestras, sino lo que escondes. Tu luz y tu sombra, tu potencial y tus ruinas. Piscis no te muestra lo que quieres ver, te muestra lo que necesitas ver. Y eso, para muchos, es insoportable. Por eso tantos huyen de su profundidad. Porque Piscis no necesita palabras para desnudar tu alma. Lo hace sin querer, sin intención, simplemente porque es lo que es. Y tú, en vez de agradecer ese reflejo, lo rechazaste. Lo menospreciaste. Le diste la espalda al único espejo que te mostró de verdad. Te burlaste quizá de su compasión, pensando que era su misión. No viste que Piscis no se humilla, se ofrece. No se arrastra, se entrega. No mendiga, espera. Y esa espera, aunque parezca pasiva, es un acto de fe inquebrantable. Piscis cree. Cree en ti cuando tú ya no crees en ti mismo. Cree en el amor cuando todo parece odio. Cree en los lazos invisibles cuando todos te dicen que no existen. Pero esa fe tiene un límite. Porque cuando Piscis siente que su fe ha sido pisoteada, cuando percibe que su entrega fue tratada como una debilidad, se retira. No por odio. No por venganza. Por respeto. Por dignidad espiritual. Porque entiende que su energía es medicina, y no debe ser desperdiciada en quien no la valora. Y ahí es donde empieza algo más profundo, la redención que nunca llega. Porque Piscis, sin quererlo, te confronta con tu propia humanidad. Cuando ya no está, comienzas a darte cuenta de cuánto necesitabas su ternura.
Su forma de hacer que incluso tus lados más oscuros se sintieran aceptados. Su capacidad de verte entero, sin fragmentarte, sin condenarte. Porque Piscis no ama partes de ti. Te ama completo. Incluso lo que tú escondes, lo que nadie ha podido tocar, él lo abraza. Lo transforma. Y tú, cegado por tu ego, rechazaste esa sanación. No comprendiste que Piscis es el fin y el comienzo del ciclo zodiacal. Es el portal. El cierre y el renacer. Todo muere en Piscis, pero todo también vuelve a nacer en él. Es el guardián del umbral entre lo que fue y lo que puede ser. Y cuando te alejas de Piscis, no solo te alejas de una persona. Te alejas de una oportunidad de renacer. De sanar. De recordar quién eres de verdad. Porque él te ve cuando ni tú te reconoces. Y cuando se va, la bruma se levanta y quedas solo con tu reflejo distorsionado. Ahí empieza el exilio interior, la pérdida de rumbo, el vacío sin nombre. Piscis no necesita imponerse. Tiene el poder sutil de transformar sin tocar. De cambiar el curso de tu vida con una sola mirada, una sola palabra, un solo gesto. Y ese poder es tan elevado que pasa desapercibido. Hasta que ya no está. Entonces todo empieza a sentirse más áspero, más frío, más pesado. Porque Piscis es el arte de lo intangible. Es la poesía que sostiene el mundo cuando las estructuras se derrumban. Es la fe cuando la razón fracasa. Y tú, al no comprenderlo, le diste la espalda a la única fuerza capaz de sostenerte incluso cuando todo lo demás fallaba. Y aún hay más. Piscis es catalizador. Las personas que pasan por su vida no salen iguales. Él no llega a cambiar lo externo, llega a mover lo interno. Remueve tus cimientos, abre puertas que no sabías que existían, despierta recuerdos dormidos, emociones reprimidas, verdades olvidadas. Piscis te obliga, sin obligarte, a mirarte. Y tú, en lugar de agradecer esa revelación, la tomaste como incomodidad. Le hiciste pagar el precio de tu propia resistencia a crecer. Y lo hiciste creyéndote superior, sin saber que estabas empujando lejos al alma que te mostraba tu mayor posibilidad. Tampoco entendiste su caos. Su aparente indecisión, su mundo cambiante. Piscis no es lineal porque la vida no lo es. Piscis danza con el caos porque sabe que de él nace la creación. No teme al desorden interno, lo navega. Y mientras tú buscas certezas, estructuras, respuestas rápidas, Piscis habita la pregunta. ¿La abraza? Y es en esa danza con la incertidumbre donde encuentra su verdad. Tú quisiste encasillarlo. Quisiste entenderlo con fórmulas. Quisiste que dejara de soñar para que se volviera práctico, como tú. Y al hacerlo, rompiste un vínculo sagrado con lo invisible. Porque Piscis no vino a encajar. Vino a expandir. Y eso es lo que más te dolerá al final, darte cuenta de que no solo perdiste a alguien que te amaba, perdiste a alguien que te expandía. Perdiste la posibilidad de conocer el mundo a través de sus ojos. Ojos que veían belleza donde tú veías fracaso. Que veían alma donde tú solo veías cuerpo. Que veían caminos donde tú veías muros. Perdiste a quien era brújula cuando estabas perdido. Y ahora, sin él, todo se siente más estrecho, más denso, más pequeño. Piscis no deja cicatrices. Deja marcas más hondas, deja ecos. Presencias que no se apagan. Enseñanzas que solo entiendes cuando ya no está. Porque Piscis, incluso en su ausencia, te transforma. Y esa es su última lección, que la verdadera fuerza no grita. Susurra. No se impone. Fluye. No castiga. Refleja. Y tú, al subestimarlo, no solo provocaste el principio de tu final. Provocaste el principio de tu propio despertar. Uno que tal vez dure vidas enteras en completarse. Porque olvidar a Piscis es olvidar una parte de ti que solo él sabía cómo tocar. Lo que nunca llegaste a entender sobre Piscis, y quizás jamás comprendas del todo, es la amplitud de su conexión con el inconsciente colectivo. Mientras tú te movías en un mundo de causas y efectos, de lógicas estrictas, Piscis navegaba un océano mucho más vasto y profundo, el de los arquetipos, los símbolos, las emociones universales que atraviesan culturas y siglos. Piscis no solo siente por sí mismo. Piscis siente por todos.
Esponja del dolor ajeno, guardián de secretos que nunca se le contaron, curandero de heridas que no fueron suyas. Lo confundiste con alguien frágil, incapaz de soportar lo duro de la vida, cuando en realidad lleva siglos sosteniendo dolores que tú no podrías siquiera nombrar. Su sensibilidad no es debilidad, es una forma de servicio silencioso que pocos están dispuestos a ofrecer. Pasaste por alto también su relación con el tiempo. Piscis no se rige por relojes ni cronogramas. Habita una temporalidad líquida, intuitiva. Siente el pasado como si aún lo viviera, sueña el futuro como si ya lo estuviera tocando. Cuando estaba contigo, Piscis ya veía los posibles finales, ya sentía las fisuras que tú apenas ibas a notar en meses o años. Le leíste como alguien perdido en la fantasía, sin darte cuenta de que su visión era anticipatoria, profética, casi mágica. Porque Piscis no espera que la vida le hable con palabras. Él escucha en susurros, en sincronías, en sueños, en silencios cargados de significado. Y cuando actúa, aunque te parezca de forma impulsiva o irracional, lo hace con la certeza que solo otorga la conexión espiritual. Subestimarlo fue, también, subestimar esa capacidad de ver lo que está más allá del velo. Tampoco percibiste su verdadera lealtad. Pensaste que su bondad era ingenua, que su perdón era automático. Pero Piscis no da su lealtad por defecto. La entrega, sí, pero no a cualquiera. Y cuando lo hace por completo, con una fidelidad que va más allá de lo terrenal. Su lealtad es casi mística. Es alma a alma. Es una promesa no dicha, una alianza energética que no necesita firmas ni testigos. Pero esa lealtad tiene un límite inquebrantable, el respeto. El día que dejaste de respetarlo, que ignoraste su sentir, que hiciste burla de su entrega, ese día empezaste a perderlo. Y cuando Piscis pierde el respeto por alguien, no hay retorno. Porque aunque puede seguir deseándote bien, ya no se permite regresar a un lugar donde su alma no puede expandirse. Su lealtad no es esclavitud. Es un acto libre, profundo y sagrado. No llegaste a entender, tampoco, la dimensión de sus silencios. Confundiste el hecho de que no respondiera a tus ofensas con sumisión o resignación. Pero el silencio de Piscis es su mayor grito. Es su modo de decirlo todo sin decir nada. Porque sabe que muchas veces las palabras son inútiles, que hay cosas que solo se comprenden con la ausencia. Así como el mar se retira antes de volver con toda su fuerza en una ola devastadora, Piscis se repliega. Observa. Espera. Y luego, en ese silencio denso, revelador, hace su movimiento más contundente, el abandono absoluto. Pero no el abandono por despecho. Es el abandono por amor a sí mismo, por necesidad de paz, por impulso de sanar. Porque él también aprende. Aprende a proteger su energía, a dejar de mendigar comprensión, a soltar lo que le desgasta. Ese acto, silencioso pero definitivo, es el punto de no retorno. Otro aspecto que ignoraste es el arte que brota de Piscis sin esfuerzo. No necesariamente el arte en su forma tradicional, aunque muchos Piscis sean músicos, poetas, artistas visuales o escritores, sino el arte de vivir con belleza, incluso en medio del caos. Piscis transforma espacios con su presencia, ilumina rincones oscuros con su calidez. En su compañía, hasta el día más gris tenía algo de magia. Tal vez no lo notaste entonces. Tal vez confundiste esa energía con algo común, como si todos pudieran ofrecerte esa sensación de refugio sin palabras. Pero ahora que ya no está, todo es más áspero, más seco, más opaco. Porque Piscis no solo estaba en tu vida, la embellecía. Le daba color, sentido, dimensión. Su ausencia no deja un hueco, deja un desierto. Y luego está el amor. Ese amor que nunca comprendiste del todo. Porque el amor de Piscis no es un contrato. No es una transacción. No espera, no exige, no condiciona. Ama como quien respira. Ama como quien reza. Ama desde un lugar tan elevado que a veces ni siquiera se reconoce en los parámetros comunes. Por eso asusta. Por eso duele perderlo. Porque nadie más te amará así. Porque nadie más verá en ti lo que él vio, ni querrá quedarse a pesar de las grietas como él se quedó. Y cuando finalmente se va, comprendes que no era alguien fácil de encontrar. Que su amor no era casual. Era un regalo. Y tú, sin saberlo, lo rechazaste.
También ignoraste su capacidad de sacrificio. Piscis se entrega, sí. Pero no lo hace sin conciencia. Muchas veces supo que estaba dando más de lo que recibía. Que estaba conteniéndote mientras tú apenas notabas sus heridas. Que se callaba por no herirte, que ponía límites suaves para no asustarte, que postergaba su sanación para ayudarte a ti con la tuya. Pero eso no es debilidad. Eso es fuerza de otro nivel. Es amor elevado. Es entrega sin exigencia. Y cuando se cansa, porque sí, se cansa, se aleja no solo para descansar, sino para renacer. Y cuando renace, ya no vuelve igual. Vuelve sabio. Vuelve entero. Vuelve impenetrable para ti. Y es ahí, en ese nuevo ciclo, cuando todo cambia. Piscis florece. Se eleva. Se conecta con lo que realmente le nutre. Descubre que su sensibilidad es su don. Que su capacidad de sentir, de amar, de creer, de soñar, no era debilidad, sino poder. Y entonces se vuelve faro para otros. Inspira a quienes sí están listos para recibir su luz. Encuentra nuevas almas que sí saben cuidar lo que él entrega. Y tú, desde lejos, solo puedes mirar. A veces con nostalgia. A veces con rabia. Pero siempre con la certeza de que lo que perdiste no tiene réplica, no tiene reemplazo, no tiene retorno. Porque el día que subestimaste a Piscis fue también el día que cerraste la puerta a una forma de amor que no volverás a conocer. Y la vida, desde ese instante, te recuerda su ausencia en cada cosa que ya no tiene alma. Lo que nunca te detuviste a considerar es que Piscis no es solo emoción y sensibilidad, también es estrategia silenciosa, sabiduría camuflada en ternura, un poder mental que se disfraza de distracción. Te pareció disperso, volátil, tal vez incluso ingenuo, pero no viste la dimensión real de su inteligencia. Porque Piscis, a diferencia de otros signos que necesitan demostrar constantemente su dominio, se mueve en lo sutil, en lo imperceptible. Observa todo sin hacer ruido, absorbe información con una precisión que desarma. Sabe más de lo que dice, entiende más de lo que aparenta, y su aparente despiste es muchas veces un mecanismo consciente para ver quién eres cuando crees que nadie te está mirando. Mientras tú subestimabas su supuesta confusión, él ya había leído tus intenciones, tus inseguridades, tus patrones ocultos. No comprendiste tampoco su relación con los sueños. No solo en el sentido literal, sino en lo simbólico, en esa conexión con lo etéreo que le permite intuir posibilidades antes de que el mundo físico siquiera las contemple. Piscis habita entre mundos. Está aquí, contigo, tomando café, sonriendo, llorando, pero también está allá, en planos invisibles, recibiendo señales, conectando con verdades que tú aún no sabes formular. Y esa cualidad, tan difícil de explicar, tan imposible de encasillar, fue lo que no supiste valorar. Su capacidad de imaginar no era fuga, era creación. Su manera de perderse no era escapismo, era búsqueda. Tú veías evasión donde en realidad había exploración espiritual. Y en tu afán por traerlo a tu realidad rígida, le negaste el aire que necesitaba para respirar. Te perdiste de entender el profundo vínculo de Piscis con la compasión cósmica. Porque mientras muchos aman solo cuando es fácil, Piscis ama incluso cuando duele. No ama por conveniencia, ni por reciprocidad, ni por seguridad. Ama porque es su forma de existir. Porque su naturaleza es sostener, proteger, sanar, incluso a costa de sí mismo. Por eso a veces se entrega donde no debe, y por eso a veces se rompe. Pero hasta en su ruptura hay belleza. Hasta en su dolor hay dignidad. Porque no se rinde por debilidad, sino por sensibilidad exacerbada. Piscis siente el sufrimiento del mundo, incluso cuando el mundo se burla de él. Y en esa empatía ilimitada, en esa ternura sin fronteras, se encuentra el tipo de poder que tú no supiste reconocer, el poder de sanar con solo estar. Y es que Piscis no se vincula de forma superficial. Él se une a ti desde lo profundo, desde lo no dicho, desde esa frecuencia vibratoria que pocos logran sintonizar. Por eso, cuando te ama con los ojos cerrados pero el alma abierta. Te deja entrar en sus aguas, te da acceso a sus miedos, a sus sueños, a sus visiones. Te ofrece lo más íntimo, su fe en ti. No te pide pruebas, te da confianza. No te impone reglas, te entrega libertad. Y tú, al no comprender el valor inmenso de ese regalo, lo tomaste como algo garantizado.
como algo que siempre estaría ahí. Hasta que dejó de estar. Y ahí comenzó la verdadera revelación. Porque mientras otros gritan al irse, Piscis se disuelve. Desaparece de a poco. Primero deja de hablar como hablaba. Luego su mirada se vuelve más distante. Después, ya no te sueña como antes. Y por último, se va, sin ruido, sin drama, pero con una ausencia que pesa más que 1000 despedidas. Y cuando intentas buscarlo, ya no está. No solo físicamente, ya no está en el plano donde tú operas. Se fue al suyo. Se fue donde no llegan tus disculpas tardías, tus mensajes a medianoche, tus intentos de reconectar. Porque Piscis no se aleja para castigarte. Se aleja para no dejarse morir contigo. Tampoco entendiste que Piscis es guardián del misterio. Tiene una conexión natural con lo sagrado, con lo esotérico, con lo que no puede explicarse pero se siente. En él habita lo ancestral. Las memorias del alma colectiva. Su voz puede ser suave, pero está cargada de siglos de sabiduría. Cuando habla, muchas veces habla por otros. Cuando calla, sostiene secretos que no le pertenecen. Piscis es el puente entre lo humano y lo divino. Y al intentar reducirlo a tu lógica, perdiste la oportunidad de caminar a su lado hacia lo invisible. Y lo más trágico es que ni siquiera sabías que te estaba guiando. Que sus silencios eran protección. Que sus lágrimas eran advertencias. Que su ternura era escudo y mapa. Porque Piscis no pelea como tú. No ataca. No discute para ganar. Pelea con amor. Pelea con presencia. Pelea con fe. Y cuando ya no le quedan fuerzas, no se hunde contigo. Fluye. Se suelta. Se funde con el universo del que vino. Y tú, tan acostumbrado a batallas con espadas, no supiste leer esa forma de lucha sin sangre. Porque Piscis no te gana, te transforma. Y si no estás preparado para ser transformado, él simplemente se retira. No lograste ver tampoco su lado oscuro, que no es maldad, sino profundidad mal canalizada. Porque cuando Piscis no se siente amado, puede perderse en laberintos emocionales donde nadie más sabe entrar. Puede caer en excesos, en silencios prolongados, en una tristeza que no entiende ni él. Y necesita guía, necesita anclaje. Pero si en esos momentos tú elegiste alejarte o juzgar, si lo dejaste solo en su abismo, entonces perdiste la oportunidad de demostrarle que no estaba loco por sentir tanto. Y cuando alguien pierde a quien podría haberle mostrado que está bien ser profundo, se vuelve más distante, más impenetrable, más etéreo. Ahora ya lo sabes. Piscis no fue una etapa más. Fue un maestro disfrazado de amante. Fue una lección envuelta en cariño. Fue una marea que quiso limpiarte, y tú te resististe. Y hoy, mientras todo parece seguir igual, sientes que algo falta. Que algo se apagó. Y no sabes cómo volver a encenderlo. Porque ese fuego no estaba en ti. Estaba en su mirada cuando aún creía en ti. En su voz cuando aún nombraba tu nombre con esperanza. En su presencia cuando aún deseaba quedarse. Pero ahora, Piscis es recuerdo. Es eco. Es lección. Y tú, sigues aprendiendo lo que perdiste el día que lo subestimaste. Hay algo que olvidaste considerar desde el principio. Piscis no solo siente más que los demás, también canaliza energías que ni tú, ni nadie a su alrededor, logran descifrar. Vive atrapado entre dos aguas, la del mundo físico que lo exige, lo incomprende, lo hiere, y la del plano espiritual que lo llama, lo guía, lo nutre. Esa doble existencia, entre lo tangible y lo invisible, le da una visión que no es simplemente emocional, sino profundamente energética. Piscis percibe vibraciones. Siente la densidad de un ambiente antes de que entre una palabra. Se intoxica de tensiones ocultas. Se estremece ante emociones reprimidas de otros. Lleva un radar invisible para el dolor ajeno, y sin quererlo, lo absorbe. Mientras tú ibas y venías con la ligereza de quien cree que todo es manejable con lógica, Piscis estaba lidiando con lo que ni siquiera tú sabías que arrastrabas. Lo que tampoco comprendiste es que Piscis es guardián de los finales. No solo porque representa el último signo del zodiaco, sino porque tiene un rol simbólico en el cierre de ciclos, en la muerte simbólica de las cosas que ya no sirven, en la transmutación de lo que debe morir para que algo más nazca. Cuando Piscis llega a tu vida,
muchas veces llega como parte de un cierre, como un espejo de lo que debes soltar, de lo que no puedes seguir cargando. A veces lo ama el alma pero lo rechaza el ego, porque Piscis no viene a halagarte, viene a mostrarte el fondo del mar donde escondiste todo lo que no quisiste ver. Y cuando lo hace, no lo hace desde la confrontación directa, sino desde el reflejo. Te ves en él, te descubres en su vulnerabilidad, te inquieta su transparencia porque te revela tu propia opacidad. Te desespera su entrega porque te recuerda cuántas veces tú mismo te has negado a amar así. Pero hay más. Piscis tiene una relación con la belleza que no se limita a lo estético, sino a lo esencial. Busca belleza en las grietas, en lo roto, en lo deshecho. Se enamora de lo incompleto porque su alma vino a completar desde el amor. No busca perfección, busca verdad. Y si alguna vez Piscis te amó, fue porque vio en ti algo auténtico, aunque ni tú supieras verlo. No amó tu fachada, ni tu éxito, ni tus palabras pulidas. Amó tus inseguridades, tus contradicciones, tus partes rotas. Y al irse, no se llevó su amor, se llevó la parte de ti que solo podía existir en su mirada. Porque hay versiones nuestras que solo viven en la percepción de quienes nos aman con los ojos del alma. Y cuando esa mirada se apaga, esa versión de ti muere también. Lo que perdiste al perder a Piscis no fue solo a una persona, fue a ti mismo en su reflejo más luminoso. Tampoco llegaste a entender lo profundo de su capacidad para el perdón. No porque le guste que lo lastimen, sino porque conoce la fragilidad humana con una compasión inusual. Piscis sabe que la gente falla. Que todos, incluso él, a veces dañan sin querer. Y en lugar de usar eso como excusa para endurecerse, elige mirar desde la empatía. Pero no confundas eso con debilidad. Porque hay un momento, uno solo, en que incluso Piscis, con toda su comprensión y su corazón abierto, dice basta. Ese basta no viene con gritos ni castigos, sino con una paz peligrosa. Una paz que no busca justicia, ni venganza, ni validación. Es la paz de quien ha soltado de verdad. De quien ha aceptado que hay batallas que no tienen que lucharse y dolores que no merecen seguir alimentándose. Y lo que probablemente menos notaste fue su profunda relación con el caos. Porque Piscis no teme al desorden. Vive en él, lo comprende, lo baila. Mientras tú buscabas linealidad, él abrazaba las curvas de lo incierto. Piscis navega el caos con una gracia que parece incoherente, pero que en realidad es resistencia emocional. En medio del torbellino, es quien calma a todos, aunque por dentro esté desmoronándose. Es el que abraza cuando nadie sabe qué hacer, el que llora por ti cuando tú ya no puedes llorar, el que se queda contigo cuando hasta tú te habrías abandonado. Pero no confundas esa resistencia con infinitud. Incluso el océano tiene marea. Y cuando sube y arrasa, no hay estructura que lo contenga. Lo que más te cuesta aceptar ahora es que Piscis no era tuyo. Nunca lo fue. No se posee lo que es agua. No se retiene lo que es brisa. Piscis se entrega, pero no se ata. Se queda mientras hay respeto, verdad, energía mutua. Y cuando ya no la hay, se va con el mismo amor con el que vino. Tal vez con el corazón hecho trizas, pero con el alma intacta. Porque Piscis, cuando ama, lo hace desde un lugar tan puro que ni el desamor lo ensucia. Te amó desde la eternidad, aunque tú solo lo miraste desde la inmediatez. Ahora, desde la distancia, entiendes que la forma en que te cuidaba no era algo común. Que su presencia no era un detalle, sino un milagro cotidiano. Que su ternura no era una reacción, sino una decisión diaria. Y aunque intentes llenar ese vacío con otras personas, con nuevas historias, con 1000 distracciones, ninguna vibrará en la misma frecuencia. Porque Piscis no se repite. No se clona. No se reemplaza. Y tal vez un día, cuando estés frente a alguien nuevo, y te descubras anhelando esa mirada compasiva, esa paz silenciosa, esa magia inexplicable, entonces sabrás. Sabrás que el día que subestimaste a Piscis no fue un error más. Fue una ruptura en tu destino. Una línea que dividió tu historia en dos, el antes de Piscis, y el después de su partida. Y en el eco de esa ausencia, seguirás aprendiendo lo que significa haber sido amado por alguien que amó como solo alguien conectado con lo divino puede amar. Lo que tampoco advertiste, y quizá nunca lograste entender del todo, es que Piscis no solo encarna el amor incondicional, sino también el arquetipo del alquimista emocional.
Es capaz de transmutar las experiencias más oscuras en sabiduría, el rechazo en compasión, la pérdida en arte. Donde otros se quiebran y quedan rotos, Piscis se rompe también, pero luego canta. Pen. Escribe. San. Su dolor no lo aplasta, lo transforma. Y en ese proceso, al que tú llamaste drama, lo que realmente estaba ocurriendo era un acto sagrado, la creación de sentido desde el caos. Piscis no evita el sufrimiento, lo abraza, lo navega, lo comprende. Y cuando emerge del fondo del abismo, no lo hace vacío. Lo hace lleno de una comprensión tan profunda que desarma. Tú, que solo sabías nadar en la superficie, jamás entendiste que ese descenso a las profundidades era un viaje voluntario, y no un naufragio. No consideraste tampoco su capacidad para la entrega silenciosa. Esa que no se anuncia, que no exige reconocimiento, que simplemente está. Piscis es quien escucha cuando no hay palabras, quien intuye tus miedos cuando ni tú los reconoces. Su amor se expresa en gestos invisibles, en una canción que pone justo cuando lo necesitas, en un mensaje aparentemente trivial que llega el día en que estabas a punto de caer, en un silencio cómplice que no te presiona pero te abraza. Es amor en estado puro, sin fórmula, sin pretensión. Pero como no venía envuelto en grandes promesas ni declaraciones grandilocuentes, pensaste que era frágil. No entendiste que esa forma de estar, tan suave, tan constante, era en realidad un tipo de fortaleza que muy pocos saben ofrecer. No exploraste tampoco su relación con el tiempo. Piscis no vive según relojes ni agendas. Su tiempo es otro, emocional, sensitivo, simbólico. Sabe esperar. Sabe estar sin urgencia. Vive en el presente, pero también en los ecos del pasado y las promesas del futuro. Por eso, cuando compartías momentos con él, no eran solo minutos. Eran eternidades comprimidas en segundos. Cuando se reía contigo, reía también el niño interior que nunca tuvo oportunidad de reír. Cuando te abrazaba, lo hacía con todos los abrazos que no recibió y que ahora redimía a través de ti. Su conexión con el tiempo no es lineal. Es circular, es cíclica, es ancestral. Y cada momento contigo era ritual, aunque tú no lo supieras. Por eso su ausencia hoy no es solo física, es metafísica. Has perdido a alguien que reconfiguró tu percepción del tiempo, que transformó lo cotidiano en extraordinario sin pedir nada a cambio. También dejaste fuera de tu comprensión su vínculo con el sacrificio. No ese sacrificio que se vocifera y se usa como moneda, sino uno genuino, que nace del deseo de ver al otro bien, incluso si eso implica perder algo propio. Piscis es capaz de hacerse a un lado para que tú brilles. De callar sus propias necesidades para no cargarte con ellas. De hacerse pequeño para que tú no sientas que no cabes. Y lo más doloroso es que, al hacerlo, muchas veces se vuelve invisible. Invisible para ti, que solo aprendiste a ver lo evidente. Invisible para el mundo, que solo celebra a quien grita más fuerte. Pero bajo esa invisibilidad, ocurría un acto inmenso, te sostenía. Te sostenía emocional, espiritualmente, sin que tú lo supieras. Y cuando esa contención desapareció, lo sentiste todo de golpe. Porque nunca notaste cuánto te daba, hasta que dejó de hacerlo. Pisaste también la esencia de su conexión con la intuición. Mientras tú analizabas y planificabas, Piscis ya había sentido lo que vendría. No necesitaba pruebas, lo sabía. Y esa certeza no era lógica, era vibracional. Es esa voz interna que le dice a quién confiar, cuándo callar, cuándo marcharse. Tú lo tomaste por inseguridad. Lo confundiste con indecisión. Pero Piscis no duda porque no sabe, duda porque siente demasiado, porque ve demasiado. Sus pasos no son erráticos, son cuidadosos. Porque sabe que cada acción tiene resonancia, que cada palabra deja una huella en el alma del otro. Tú te burlaste de su sensibilidad, de sus miedos, de sus silencios. Pero esa era su brújula. Y cuando ignoraste su intuición, perdiste la oportunidad de haber visto lo que estaba por venir mucho antes de que ocurriera. Olvidaste que Piscis también se cansa. Que aunque pueda parecer que su amor no tiene fin, su alma sí tiene umbrales. Puede perdonar mucho, pero no todo. Puede aguantar mareas enteras de indiferencia, pero no una eternidad. Cuando Piscis se cansa, no lo anuncia. No lo reclama. No te escribe cartas de despedida. Solo se va.
Y lo hace con una calma tan radical que desconcierta. No hay gritos, ni portazos, ni escenas. Solo una paz extraña que lo envuelve y lo separa de ti. Y es ahí donde comienza el verdadero duelo. Porque ya no puedes acceder a él. No porque te odie, sino porque ya no vibra en tu frecuencia. Y buscarlo entonces es como intentar hablarle a una estrella que dejó de brillar hace 1000 años. Su luz sigue ahí, pero ya no te alumbra. Quizás lo que más ignoraste es que Piscis no vino solo a amarte. Vino a enseñarte. Fue una guía, un maestro, un espejo. Cada una de sus lágrimas contenía una lección. Cada acto de ternura era una invitación a volver a lo esencial. Cada conversación profunda era una puerta a tu propia alma. Pero tú buscabas otro tipo de maestro. Uno más evidente. Uno que gritara, que corrigiera, que te obligara a cambiar. Piscis no hizo eso. Piscis te ofreció libertad. Y esa fue su revolución. Porque te amó sin moldearte, te dejó ser incluso cuando ser tú era caótico, cruel o errático. Y esa libertad que te dio fue el mayor acto de amor. Pero no la supiste cuidar. Y ahora, mientras reconstruyes pedazos de ti que no sabías que le pertenecían, vas entendiendo, en fragmentos y destellos, lo que realmente tuviste. Y lo que perdiste. Porque el día que subestimaste a Piscis fue, sin saberlo, el día que dejaste de caminar con alguien que no solo te amaba, te elevaba. Y eso, incluso ahora, sigue resonando. Porque cuando un alma como Piscis te toca, no se olvida. No se borra. No se reemplaza. Se queda como el eco de un canto que no supiste escuchar cuando más lo necesitabas. Y que ahora, desde la lejanía, canta igual, pero para otro corazón que sí supo honrar su melodía.